Hola, somos Paula Martínez y Cristina García y a continuación os haremos un comentario sobre el poema Si mi voz muriera en tierra de Rafael Alberti. Rafael Alberti Merello nació en el puerto de Santa María, Cádiz, en el año 1902. En 1917 se traslada con su familia a Madrid, pero tras la muerte de su padre se dedicó a la poesía. Estudió en la residencia de estudiantes con otros miembros de la generación del 27. En 1930 se casa con la escritora María Teresa León, con la que tuvo una hija. En 1999 fallece en su ciudad natal. La poesía de Alberti tiene dos etapas. La primera es la lírica neopopular, Marinero en tierra y Nostalgia del mar que pertenecen a esta etapa. Es una poesía bastante pura donde nos habla de su tierra natal, el mar, etc. Busca fuentes populares y folclore de la lírica tradicional. Intenta acercarse a la poesía de Gil Vicente y del romancero, o a la lírica del cancioneril. La segunda etapa es el barroquismo y el vanguardismo, Cal y canto y Sobre los ángeles. Son los más destacados en esta etapa. Es una etapa gongoriana donde abundan los tecnicismos. Trataba los mitos modernos y fue una etapa dedicada al cine mudo. Utiliza versos libres, cortos al principio, progresivamente mayores. Rafael Alberti perteneció a la generación del 27, ya que comparte esas características. Nació dentro del periodo de 1891 y 1905, pero él concretamente en 1902. Todos los miembros del grupo tenían un poeta guía, que en este caso era Juan Ramón Jiménez. De él adoptaba la poesía pura y el verso libre, utilizados en muchas obras de este escritor Alberti. Con él conoce las vanguardias. Alberti está especialmente influenciado por el ultraísmo y el surrealismo. Los miembros del grupo publicaron artículos en revistas como Occidente, donde Alberti publicó adaptaciones teatrales como El enamorado y la muerte. Mantienen relaciones amistosas este grupo de la generación del 27, ya que todos ellos tuvieron una relación directa con la residencia de estudiantes. El periodo al que pertenece es la lírica neopopular, de la lírica española contemporánea del siglo XX. Las formas de la lírica popular son tener un estilo nominal, utilizar muchos paralelismos, transmitir mucha expresividad ayudándose de diminutivos y en algunos casos exclamaciones. Entre 1920 y 1924, Alberti reunió sus primeros poemas bajo el nombre Marinero en tierra, por el cual ganó el Premio Nacional de la Literatura en 1924-1925. Poesía pura donde habla constantemente en todos sus poemas de su ciudad natal, de su tierra natal, el mar. Algunas de sus obras más importantes son La amante, La alba del alelí, Cal y canto y Con los zapatos puestos tengo que morir. Si mi voz muriera en tierra de Rafael Alberti aparece como marinero tierras en el año 1925 y pertenece a su primera etapa como escritor. Y ahora comentaremos uno de los poemas más conocidos de este autor, que es Si mi voz muriera en tierra. El tema principal de este poema es la nostalgia y el anhelo por el mar. El yo lírico muestra su deseo por no morir lejos de él y se lamenta por vivir apartado del mar. Rafael Alberti recrea la atmósfera marinera en la cual él fue feliz. Hace una idealización de los recuerdos. Por otra parte, desea fundirse con el mar para sentirse libre y pleno, aunque sea después de la muerte. La estructura del poema se divide así. En la primera estrofa, el poeta refleja su deseo por ser enterrado cerca del mar, de su tierra.
En la segunda estrofa, el autor habla sobre una voz que debe ser nombrada como capitana del bajel, para luchar por su libertad. Y finalmente, en la tercera estrofa, se refleja la adoración que siente el poeta por el mar. Siente pena y dolor por no poderlo contemplar con sus propios ojos. El análisis estructural de este poema se compone de 3 estrofas, con 12 versos octosílabos de arte menor y tienen rima sonante. En estos versos, en el número 1, 3, 6, 8, 9, 10 y 12. En este poema encontramos bastantes figuras literarias, aunque no sea muy extenso. Algunas de estas figuras son las siguientes. En el primer verso encontramos una metáfora de la palabra voz, en la que se está comparando al propio autor del poema, en este caso Rafael Alberti, y seguimos en el primer verso y encontramos una personificación, en mi voz muriera, ya que se le atribuye una cualidad que una voz no puede tener. Pasamos al segundo verso hasta el quinto, donde vemos un paralelismo en llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera, llevadla al nivel del mar y nombradla capitana, porque se repiten estas 2 estructuras y tienen poca variación. En el verso sexto aparece un epíteto, blanco bajel. Nos indica en este caso el color del barco, cuando es un dato que no nos hace falta, no añade ningún significado al mensaje del poema. Aparece otra personificación en el verso séptimo, voz condecorada. Por la misma razón explicada anteriormente, se le atribuye a la palabra voz una acción que no puede realizar. Para finalizar, en los 3 últimos versos encontramos 3 figuras retóricas. La primera es un polisíndeton al principio de los versos, ya que se repite innecesariamente la conjunción y. Continuamos con la anáfora al principio de los versos y sobre. Por la misma razón se repiten estas 2 palabras y terminamos con un paralelismo que se repite todo el rato la misma estructura gramatical. El poeta quiere mostrar el valor evocativo de estas palabras que se repiten: ancla, estrella, viento, vela, etc. Por sí solas nos traen estas sensaciones de elevación. Intenta traernos las imágenes de su juventud. Después de haber trabajado el poema de Rafael Alberti, hemos podido sacar la conclusión de que con este poema el autor nos quiere mostrar la devoción que siente hacia el mar. Demuestra que por las circunstancias en las que se encontraba en ese momento no podía estar cerca de él, y que estar cerca del mar le produce una sensación de libertad y de felicidad. Y bueno, hasta aquí nuestro comentario, esperamos que os haya gustado. Si mi voz muriera en tierra, llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera, llevadla al nivel del mar y nombradla capitana de un blanco bajel de guerra. Oh, mi voz, condecorada con la insignia marinera, sobre el corazón un ancla y sobre el ancla una estrella, y sobre la estrella el viento, y sobre el viento la vela.